Бүлүү эбэ хотун эн томороон тымныыга муус болгуоннан хам ылларан сытар кыралас кумахтаах биэрэккэр төһөлөөх дьонуҥ-сэргэҥ сордоох да, дьоллоох да олохторо илим хотоҕуһунуу устан ааста буолла. Бүгүҥҥү көҥүл сайдыылаах олохпутун ыра оҥостон ол сырдык суолу тобуларга хоодуот санаалаах ыччат дьонуҥ туруннаҕа. Оҕолор, билигин Бүлүүгэ советскай былаас олохтоммутун туһунан кэпсиир экспозицияны көрүөхпүт. Саха сиригэр ыраахтааҕы былааһын суулларан, баттала суох тэҥ бырааптаах сэбиэт былааһын олохтуурга саха эдэркээн ыччаттара турууласпыттара. Олор истэригэр Бүлүү ыччаттара эмиэ бааллара. Саҥа былааһы олохтуурга биллэр-көстөр миэстэни ылбыттара. Бырабыыталыстыбаны салайар биллиилээх дьоннор буолан тахсыбыттара. Бу Бүлүүтээҕи үрдүкү начальнай дьуулуссаттан кынаттанан тахсыбыт Исидор Барахов, Степан Аржаков, Степан Гоголев, Муся Потапова, онтон да атыттар Дьокуускайдааҕы учуутал семинариятыгар салгыы үөрэммиттэрэ. Онно кинилэр Максим Аммосов, Платон Ойуунускай, Степан Васильев, Вера Синеглазова курдук бэриниилээх доҕоттордоммуттара. Емельян Ярославскай, Григорий Петровскай, Серго Орджоникидзе курдук төлөөннөөх революционердарга уһуйуллубуттара. Степа, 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 эйдирек тыгын ыраллар. Ага. Үөрэнээччи Аржаков сүгүн сылдьарыттан ааста, кинини үөрэтэн биэриэххэ наада. Манныктары кэһэппэтэххэ, таҥараҕа грех. Батюшка Алексей, таҥара алҕас буруйдаммыты барыларын накаастыыр диэн буолбатаҕа. Уонна билигин үөрэх оҕотун кырбааһын законунан бобуулаах. Төбөттөрү көҥүл ыытар таҥараҕа аньыы, ону билэр эрээри соруйан тэптэрэҕин, господин директор. Аньыы. Аньыы диэтэххэ элбэх буоллаҕа дии. Оннооҕор маннаа монополкаттан элбэх аньыы тахсар. Ону таҥара барытын көрөр эрээри, тоҕо эрэ прости гынар. Чээп, кэпсэтиибит кыайан таххыах быһыылаах. Аржаков, эн бүгүн батюшканы түннэр көтүөн. Сарсын миигин түннэр көтүөн. Өйүүн кими-кими түннэр көтүөн биллибэт. Онон поведениеҕын көрүнүөххүн наада. Өйдөөтүн да? Чэсэп, аныскабаны быһылаан тахсыбатын. Бар. Степан Максимович Аржаков 1899 сыллаахха сэтинньи тохсус күнүгэр Бүлүү куоратыгар дьадаҥы ыалга төрөөбүтэ. Ийэтэ эрдэ өлөн, ыарыһах аҕатын кытта төһө да ыарахан, тиийиммэт олоҕу көрүстэр, сыччах бэйэтин дьулуурунан, билиигэ тардыһыытынан куораттааҕы церковнай-приходской оскуола кэнниттэн үрдүкү начальнай учуулуссаны ситиһиилээхтик бүтэрэн, Дьокуускайдааҕы учуутал семинариятыгар үөрэҕин салҕаабыта. Сайаҕас санаалаах, сэмэй майгылаах, дириҥ толкуйдаах, ылыммыт соругун тиһэҕэр тириэрдэр уолу кылгас буолан баран чаҕылхай, норуотун көҥүлүн туһугар туруулаһар сындалҕаннаах суол күүтэрэ. Кэлэн, кэлэн! Аргыла, эн көҥүлгэ да дьэ санааҥ, бу таас курдук, кытаанах буоллун. Оннук-оннук, эн санааҕын санааҕын хайаан да туолуоҕа. Баттатыы таабыт Сахабыт сирэ. Көҥүл, сырдык, сайдыылаах олоххо тиийиэҕэ. Оннук, биһигин кытта бииргэ сылдьыахпыт. Вихри враждебные веют над нами, темные силы на злом погребут. Максим Аммосов, Былатыан Ойуунускай, Исидор Барахов уонна кинилэр соратниктара саха норуотун дьолун, кини автономнай республикатын төрүттүүр иһин охсуспут, үлэлээбит Саха сирин бастакы революционер-большевиктара этилэр. Кинилэр хас биирдиилэрэ бэйэлэрин геройдуу уонна алдьархай ааҥнаан огдолуйбут олохторунан норуот туһугар охсуһуу сырдык идеятыгар бэриниилээх буолуу холобурун көрдөрбүттэрэ. Хаан олбохтоох, хара баттыгастаах, Романов ыраахтааҕы былааһа аны хаһан да төҥнүбэтин курдук, бу революцияны көмүскүөх тустаахпыт. Мэтээли иилиммиттэр баайга тыыламмыттар. Икки сирэйдээхтэр таҥнары тардаллара кэм да баар. Билиҥҥи революцияҕа үлэһит бааһынай норуот уонна армия икки барылара холбостулар. Онон бу революция өлбөт, үрдүүр революция! Бу былааҕы өрөбүлүүссүйэ кытыастар былааҕын хаһан да ыһыктыахпыт суоҕа. Өрүү кыһыл былаах аннынан сылдьыахпыт! Ити кэккэттэн үүнэн тахсыбыт саха норуотун инники кэскилин иһин олоҕун анаабыт, дойдутун бүлүүлэри дорҕоонноохтук ааттаппыт Степан Максимович Аржаков аата саха саҥалаах баарын тухары ааттана туруоҕа.